Agyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti piyesta tinasantuan a pamilya ni Apo Jesus, ni Apo San Jose, ken ni Apo Santa Maria. Dahito'y nagbalin nga na sa graduan, gapo tanap-napnuan ti galad, ti ayat ti Diyos, babaan ken ni Apo Jesus. Agkamatalag tayo, tuladen tayo, isurot tayo, dagiti pamilya tayo, iti dahito nasantuan a pamilya. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti nasantuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Yatay amin kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akkuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted kada kami dagiti natanok apagpatulad tinasantuan a pamilya. Ipaay mo ka di tatuladin mi daytoy a pamilya, babaen dagiti bertudes arumbeng a maisanay iti uneg ti balay. Ken ti panagiinnayat tapno maragpat minto asiraragsak dagiti agnanayon agungguna iti balay mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti umuna a libro ni Propeta Samuel. Nagsikog ni Ana ket idinadanon ti panagpasngay na. Naganak iti lalaki. Pinanaganan na iti Samuel, agsipod ta dinawat na iti Apo, nga ikan na iti anak. Napan ni Alcana iti familya na ijay Silo, tapno idatag na iti Apo, titinawen adaton, ken tapno tong palin nating Karina. Ngem saan anapan ni Ana. Imbaga na iti asawa na, nga apaman ang mapusot ti ubing, ipanay jay balay ti Apo, apag naedan to iti unos ti panagbiag na. Kalpasan ti panangpusot na iti ubing, impan na ijay Silo. Nangitugot iti baka, at alo ti tawen na, may sa asalup nga arina, ken arak an ay karga iti supot alalat. Impan na ni Samuel iti balay ti Apo, ijay Silo, uray no ubing paylaeng. Pinartida ti baka, ket kalpasan na, indatag na ti ubing ken ni Eli. Kinuna ni Ana ken ni Eli, dispensarem Apo, malagip nakpay kadi. Siyak day di babae anakitam, asit atakder nga karkararag iti Apo. Inkararag ko ken kuana nga ikanak iti ubing, ket pinatgan na ti dawat ko. Daytoy ti ubing. Iti kasta, idaton ko kenkwana, dahito nga ubing, kukwan ti Apo iti unos ti panagbiag na. Kalpasan na, nagdaydayaw da, iti Apo sadyay. Ti sao ti Apo. Naragsak, dagiti agnaed, iti balay mo. Nagpintas ka kit din, iti templom, o Apo ang manakabalin amin, kasta unay tigagar ko amapan iti templom. When, mailiwak iti paraangan ti templo ti Apo. Iti amin a puso ken kararwak, agkantaak asiraragsak, ang maipaay iti Diyos asibibiyag. Naragsak dagiti agnaed iti balay mo, kanayon ngagkan kantada iti pagdaydayaw ken ka. Naragsak dagiti tattao asikat ti pagtuudan ti pigsada. Ama iliw ama panagdaydayaw ijay bantay siyon. O Apo a Diyos ama nakabalin amin, denggem ti kararag ko. Dumngeg ka o Diyos ni Jacob.
Bendisyonam ti arin, o Diyos. Kasyam kadi ti ari a pinilin. Ti may basa na daw ti muna surat ni San Juan. Anya na nagdakkel ti panagayat ti ama kadatayo. Wen kasta unay ti panagayat na kadatayo. Tamawagan tayo nga anak ti Diyos, ket pudno akasta. Dinatay bigbigen ti lubong, agsipud ta di na binigbig ti Diyos. Ayayete kagagayem, anak na tayon ti Diyos. Uray no saan pa'y analawag, nanyanto ti panagbalin tayo. Ngemam mo tayo nga into nagparang ni Kristo. Agbalin tayo akas kenkwana. Agsipod ta makita tayo iti rupan-rupa. Wen gagayem, no saan na tayo pabasulen, ti konsensya tayo, at datalged tayo ti sangwanan ti Diyos. Awaten tayo kenkwana ti anyaman na dawaten tayo. Agsipod ta tungpalen tayo, dagiti bilbilin na ken aramiden tayo. Ti makayayo kenkwana. Daytoy ti bilin na. Mamati tayo, tinagan ni Jesucristo ng anak na, kaya nagiinayat tayo kasimbilin ni Kristo. Timang tungpal karikiti bilbilin ti Diyos, agtalinaed ti Diyos, kaya tagtalinaed met ti Diyos kenkwana. Dahito iti pakamuan tayo, ngagtaeng kada tayo ti Diyos. Amo tayo gapot Espiritu, nga inted na kada tayo. Ti sao ti Apo. Apo adda kuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Tinawen ang mapandag itinagannak ken Jesus iya Jerusalem iti piyesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 na panda na kipiyesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti piyesta ket agawid dan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti nagannak ken kuana. Maysa nga aldawdan anagnag na ta impagarup da nakikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan na pandasinapol kadagiti kakabagyan ken ammuda. Agsipod tadida masarakan, nagsublida iyay Jerusalem tapno sa Pulenda. Iti maikatlong nga aldaw, nasarakan da ni Jesus iyay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsidda aw amin anakangeg ken kuana gaputi sirib na ken kadagiti songbat na. Nadlaw dagiti nagannak ken kuana idi makita da. Anak ko kinuna ni inana,
apay nga inaramid mo daytoy kada kami, kasta unay tidanag mi ken ni amam nga agberbirok ken ka. Apay aya binerbirok dak insungbat ni Jesus, diyo ka di ammo amasapol nga addaak iti balay ni amak, ngem di da naawatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog na Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazaret, ket sadyay nagbiag ang nagtulnog kadakwada. Sinalimat-mitan amin dagitoy ni inana iti puso na, dimmakkel ni Jesus iti bagikan sirib, ket imad-adda ti panakaay-ayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Merry Christmas kanyayo Apo. Malagip ko diyan mo no elementarya wano high school ak payla idi. Nasabat ko ti agiina may sa pamilya dayjay tatang nakaawit ti kuribot, dayjay nanang adda ubban nga ubing ken adda kumkumpet nga ubing ijay pandiling na amoyo ti pandiling. Nga about 3 to 5 years old nga ta dayjay ubing. Kagapot agsasabat kami ijay tambak. If you know tambak in English, tembek. Kaya ni jay nanal umuna ka kuna nagin dijay anak na nga ubing nga dijay magmag na ta nakaubang nga rod. Kaya mo dijay anak na kumpet la ta ijay pandiling na. La umuna kan. Siyempre ubing kasano ti iyo na nga rod magnat tambak. Marurod dayti inala umunakan ko nak. Madilat tamo de ubing amoy ti kuna de nanang. Kugtarang ka ta maipulasit ka ijay baybay nay kuna kasla nakitak di ubing nga napilakog nga kuna na di baybay ka liblok kuna na ipurwak ka di baybay ka dinarop ti ikan nga apan nginot-ngut. Kugtarang ka ta maipulasit ka ijay baybay nay kuna na kasla nakitak di anak na nga purwak ijay kasla biberaket ko mga libog kuna na jay baga dinarop ti ikan bagay tagasalsido de nga inang na ikamang ladjay ayan mi nay apaya. Way amoy tatangamin piyesta tinasagraduan a pamilya ni Apo Jesus ni Apo Santa Maria ken ni Apo San Jose. Kagapot ba daytoy a pamilya nasagraduan a pamilya. Kalkalpas gamin nga rinambakan tayo ti panakayanak ketatan sacred na sagraduan na santuan. Kati pamilya tayo ti agbal apay nga daytoy pamilya ka nagbaling nga na sagraduan. Hala ko na tayo basic dayjayan ko na tayo ngamin adda ti Dios ijay ta adda ni Apo Jesus. Kada tayo ti pamilya tayo dua a klase. Mabalin nga ti pamilya tayo agbibiyag iti paraiso wenno agbibiyag iti kalbaryo. Mabalin nga ti pamilya tayo makuna tayo nga langit wenno impyerno. Kada kamin aka lupa nga tan langit lupa impyerno impyerno ka. Kaya mabalin nga ti pamilya tayo agbiag ti langit mabalin nga agbiag met iti impyerno wenno purgatorio ay pay inya naganan kalbaryo wenno paraiso. Apaya dakkel ngamin ti akem tinaganak. No kas ano nga agbalin an sa graduan ti pamilya wenno the same the other way around dakkel mo ti akem tinaganak no apaya nga agbalin a kalbaryo ti pamilya. Iso nga dakay nga tatang nanang dakkel ti akemyo. 13 to 15, manot tawag ko idin, 14 or 15 years old idin natay day di amang min. 54 years old, ka-50 kon. Dandanig pa nga naabutan, upat pa nga tawon no, masurot ko jitugot na. Ngam day nga 54 years old, timan pa nagkit-kitakan day di amang ko ka nakalaklakay. Nagtangkan nga, nandiyan ka mo, awang pa'y lamuyot ti dakulap na, puros kalyo, amuyot ti kalyo. Kelyo. Jidapan na hangamin nga agsinsinilas. Sala agsinilas no agudong ay data si iti kawayan kada si iti bainan anday kaskasaw. Uray nga takandaruma nagtangken jidapan na puros kalyo. Kana katangtangken nga ama
Nga, imagine mo gamin mat, apan makiarado ti aldaw, no daytay ti rabii, malagip ko launay, agbagbagyo nga mga dati kapigsa launay ti bagyo nga magkimkimat ag gurgurood awang pay mo ila ti sol-solar kadalinlin ti idi nga silaw niya ket ni amang ko dayjay apan balbalunan day di inang ti kape na piman dayjay boy silaw na burroong tawam mo plus light naba nang ti addalampa na idi amuyo tay lampa tay pagsilaw di karayan naba nang ti addalampa na idin kenapan balbalunan ni inang apo inarado na jag pababajay babati balay nga hambi nga talon pakitaltalunan mi nagpanag amuyo ti silaw na kimat ipaspasir na laeng no ayan na ti agkimat ti sounds na gurrood anya nga dinagtangken nga kasla idi matayen kasla laklakayan ti panagkitak si kamamot ti agputot ti isa nga pulo kami di ka pala ipapati met na maigubet dinatayen amano nga bumaruak awan ti ama adda kakabsat ko nga inauna idi siyak ti agtalon kada agmulat ti tabakon awan ti ama barito baro ti longing ti ama awan hanak pay hanak nga naawul nga tao ti mula pagawulan mi idi nga babbaro nga magawid kami mga rinabii apang kam makisalsala danunin mi pa itabani kadabanay kagaso mo data nga pagpag na manyan to ti anglit mo nga sumala mi ijaya nga umarkila awang payar kilayo de laeng mati ko nga idi biro kag ti ama awan ti ama idi met sakbayak nga maordenanen natay mo ti inang ko ayan na ti rol ti ina apalak dagiti papading aging gana tatta agri-retire da pa yan at dapay laeng nanang kadatatang da di magna kami dyan ti altar kini kasinsin ko at inana siyak pulos awan mamis ko launay met ti pateg ti ina no daytay nga agsakit ka di mo ti sangit tayo no daytay agsakit tayo ke inang ko kunayo niya magagsangit kag antay inang ko di mo diyan ti sangit tayo naditi ko da kami nga biag mi nga papadi sa Bali piapay kanya yung single nga kuano hanggang nga padi uno di madre karkaro da mamuten nga piapay da kay mamadre ta magapagtitinulong da kami awan no agsakit ka diti aguyag ka ti pugiit nga awang pa'y pagpatulungam. Alangan mga DJ sa Kristan mo ti umay. Awan ti makara, kanya ti agas ka, uwan apo, ako namtumanin. Kasim DJ, amuyo na ti agtrangkaso ka nga, agchill, di tayo agpagargar, talagpangato data, lamiis tayo titil-til mo sa agpagargar ka kasi dyan Isi kapila man nakaiganti na po dot. Alangan mga agpabanyos kami ita sa Kristan kakaasi mo kababain met. Banbanyosam ti bagbagim. Isu di jati pa kami sam no ayan na ti inang oray lakay won no bakit kan. No natay dito sa balila di asawa. Sa balila tati dongo di ina. Tano umara ko pan di jay nanang kunanan mangrugin ti hiling ijay ubing. Mangrugin nga maagasan. Iso nga sa balilakta, ti ina. Iso nga da kayo, kakabsat, da kayo nga dapat nagpabunyagan. Kitaan tayo, tadi jay ti akam ti amakin ina iti pamilya, nagdakkel. Nagdakkel. Anya ti pamilya nga maawagan nga adda nga nasagraduan. No nakastrek ni Apo Jesus dita pamilya at dagiti galad kunana ditoy di gamin maibasa tayo tatak adlibitum ti tawon ti year C ngam daytoy ordinary nga maibasa ti fiesta ti Sagrada Familia daytoy surat ni San Pablo kadagitay taga Colosas daytay mo nagbasa di baryo nga may sa tatay kunana surat ni San Pablo ken Nicolasa anya Colasa Colosas taga poblasyon di diyan ikamang ladjay ka kunana anya ti kunana ni San Pablo ditoy anya ikawusyo ti kinamanang nga asi kinaimbag kinapakumbaba kinasingpet kinaanos. Anya ti kunana diyay ni San Pablo kadagiti taga Colosa, babae agtulnog kayo kadagiti asawa yo.
Taday ito ti rebengyo nga aramidan akas, Kristiyano. Ngam naglabas ti panawon baliktadan. Nilalakin kag tultulnog kin babae, haan? Nagawid ka? Yes, ma'am. Lalaki ko na ayatin nyo dagiti asawa yo, di yo rangranggasan ida. Ayatin nyo kanot asawa yo, hanga day tatubay tuma ngamin. Wan ko na damag. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Kayat na nga sa uno, di may isa nga pamilya, adda nakastrek ni Apo Jesus, kadda galad nga kinaasi, adda galad nga pinakawan, kinapakumbaba, pagkikinaawatan, nakastrek ni Apo Jesus, may consider tayo, maibilang tayo, dahi nga pamilya, nga may isa nasagradwan, may isa nasantuan, anyamat ti pamilya nga, dati purgato, ay niya na ganan, kalbaryo wano impyerno, dadta, ato ti pampamilya, nagaddayo tiri na datatangkin ni nanang, nagaddayo tiri na datatangkin dagiti anak, nagaddayo tiri na dagiti nanang kin anak, agi innimot, agi innagom, ag didinnog sak, aga apa, dahiti ngay awan ti pinnakawan, nagaddayo, awampay gangganas mo nga agawid dita nga pamilya, awampay ganas mo nga mangan, no kas jeti klase ti pamilya ka awan, anya pa dagiti ko, lapa ririda ng kintatang, amuyo dita nga pamilya no daduma, gaputi panubok ti biag handa malabanan, agsinatan. Gaputi bukod na isalakan ti bagina di lalaki pumanaw, isalakan na mo di babae ti bukod na pumanaw, agsina da sinno ti kakaasi anak na naiwawa. At damo dagiti pamilyang masapol nga ikararagan tayo anya dagijay nabaybayan, napanawan. At damo ta dagiti no daduma ken very dangerous mo dayjay. Nga dagiti naganak umadayuda nga agtrabaho dayjay anak na medyo adayo narigat nga iturong kano daduma kas ti delikado ti pamilya iso nga no daduma imbes nga may sa paraiso agbalin nga kunatayo kas lakalbaryo iso nga masapol nga dayjay nangruna no dayjay pamilya ka nga makastrek ni Apo Jesus awan ti ginapakumbaba awan ti ayat pa nagkikinaawatan. Adumot dagitay naulila nga pamilya ngem addalata ni Apo Jesus kadakwada ag-survive da adamo dagitay abusado nga ama uno abusado di ina ngem dagiti anak agkaykaysada nagtalek da kini Apo Dios makasurvive da napintas tulat ta titurungan da kadaytoy kakabsat iso nga pagdasdasigan tayo ti kung kuna tayo nga nasa graduan ken ti haan nga nasa graduan a pamilya may sa titulbek na no makastrek ni Apo Jesus dayjay ti tagipatgen tayo nga galad ti Pilipino apaya datayo nga rod datay laeng the only Christian country in Asia kitaan nyo ti pampamilya dita first world countries kas ano ti values da no nag-18 di ubingan pumanawan agsulon no bagay dagiti naganakan we had to enjoy kung nadamutan mapanawanan di jay mapumanaw dan nohan nga nalaing di jay anakan ay maiwarantod tan agtrabaho met nga mahaan nga sabali kanya tayo taapaya dalulukin lula adda anak da aging gana nga taraken danto agkakabalid aging gana jay apuda apo ti tumeng apo ti rangyad apo ti kalinga agkakabalay danto pay laeng no mabalbalin dalulukin lula anya ti galad tayo handagas gaston di kwartada apaya ngamin pagbasan to dagiti apo napigsa ti close family ties ko nat galad dayta nga haan nga matulad ti sabali apuli datayo laeng nga Pilipino iso masapol nga maipateg nga masapol nga adda ni Apo Jesus tauray mo no dakkel a pamilya apo aging gana ti Apo no awan ni Apo Jesus iso danto laeng ti agsisina
Isudan to malaeng ti agaapa. Isudan to mala ti agpipinnas ti jar. Isungarod nga nagmayat na ti pamilya tayo nga Pilipino, dagiti kakabsat tayo ta abroad. Nag-migrate da. Uri at dada ti first world countries kuma, nga ti kultura ka 18 pumanaw dagiti ubingan. Ngam dagiti Pilipino nga pamilya, isudan to payla ang aging gana ti apo tartarak nanda. Taapaya na iramot kanya tayo dayjay nga galad. Kano daddo maapaya nga ta ngamin Kristiyano tayo. Christian country nga rod, na Christian one tayo. Kinagmayat nga tagipatgen. Nagmayat nga awiren ko maday nga kultura, alagaan tapno haan nga mawara, haan nga madadael. Kitat nakakabsat, anya mo ti pamilya tayo. Sa din no ti papanan na. Kada kay mga tanga makimismisa ak maibilang tayo mat angahan man nga perfect angam addamet apan nakakuha tayo nga nasantuan met tapaya makimisa akas pamilya, makigimo akas pamilya. Adda pay laki na pakumbaba kinaanos pa nagkaykaysa. Ngam no ti pamilya met ten kapuro subang tinangsitan. Nohaan nga mapulos nga makastrek ni Apo Isus dita nga pamilya sigurado. And we have to pray. Ikararagan tayo dagiti a pamilya. Taapaya, may sangot ti paggapuan ti pamilya. Ti paggapuan ti nasayaat nga tao, ulit-ulitin tayo, iyaunag ti pamilya. Ti paggapuan ti dakes nga tao, iyaunag ti pamilya. Hantay mo mailibak nga kapulapul tayo dagiti aggapu ti pamilya nga madi. Addan tulat ta insecure, apektaran ng tulat ta tigimong. Addan tulat ta mo dagiti mapatanor ngahan nga nasayaat, no rinoker, dadailan ang tumatlat gimong. Iso nga ikararagan tayo, anya dagiti maupupay, nagado, ti mauawanan tinamnama pamilya. Dagiti maagsinsina, nagado, ti madadadael a pamilya. Dagiti pamilya nga kaslahan nga maornos. Nagado, dagiti nakawarwara a pamilya, ngam ti ikararag tayo ida, maasyan tayo, ikararagan tayo. Kano dagiti mo pamilya nga pagtuladan, adumot adagiti nasayaat nga pamilya nga ay idolan tayo, pagtultuladan tayo ti kinasayaat da, pagtultuladan tayo ti kinapintas ti panagkaykaysada, nga isumot ti pagibasaran tayo ay kinasayaat, ikararagan tayo, in pagyamanan tayo mo't ida. Katat taga po ta piyesta tinasagrado na pamilya, dawatin tayo ti panangibabaet, nangro na ti panakaisarek ti galad, dahil tinasantuan a pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, kina Apo San Jose. No ni Apo Santa Maria Terena, di pamilya tayo. No ni Apo Jesus ti Ari, no ni Apo San Jose ti panakaama, iyaunag ti pamilya tayo, ay kumaperfect. Urehan tayo mo maperfect, ngam at least maiyan nurot kumakanya na. Ala kakabsat, lagi pun tayo madagiti pampamilya tayo, dagiti nakautangan tayo tinimbag anakam, pagyamanan tayo ida, dagiti nang subok kada tayo, tagbalin tayo nga natibker, dagiti pamilya nga nang karit mati katatao tayo, tapno agbalin tayo nga kastoy tatta, pagyamanan tayo amin ida. We pray for them, ikararagan tayo. Ala dita pamilya tayo, tila tarigagay tayo, makastrik ni Apo Jesus, agbalin ana sa graduan, agbalin ana santuan, sino ti mga ramid datayo, sino ti mangirugi datayo, sino ti mangalalay datayo. Alay kararagan tayo ni Apo Jesus kuma, sumreg ti tunggal pamilya, nasa graduan ti pamilya tayo, nasa graduan mo ti gimong tayo. Lualwan tayo ti mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, naiyanak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilang,
ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia maysa. Ipadoyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat kas maysa a pamilya inti agdawat ken Apo tayo nga Jesucristo, tinadyosan a bendisyon na, tapno intay maragpati kalkalikaguman tayo akapya, ayat ken panagpipinnatig iti uneg ti pamilya tayo. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo Jesus ana ipas ngay iti baet mi ti modem dagiti araraw mi. Apo Jesus a Kristo, anang buangay ti simbaan, et dem kini Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, diakono ken religyoso, tipigsa ken rekta amang iwaragawag tinagan mo. Dawaton mi ken ka, Apo. Apo Jesus nga ari, ited mo kadagiti mangipang pangulo ti gobyerno mi, ti panilaw, tapno kitain da kuma ti pagsayaatan ti pagilian, saan ket edagiti bukod da apanggep. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus nga anak ti Dios, naipasngay kini Apo Santa Maria, kindi makkel ti sidong ni San Jose. Ited mo tinamnama kin ayat, kadagiti pamilyami. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus nga inspirasyon dagiti agtutubo. Bendisyonam amin nga agtutubo dito lugar mi kinti sa nga lubungan. Tapno agbalinda na singpet tinda itatanor kas maysa anataengan. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus anang paimbag kadagiti masakit. Ited mo tinamnama ken kay papanan ti panagsagaba kadagiti amin nga masakit. Ket malakam da ti bangar, ti bara, ti ayat mo. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo apagtaodan ti biag, awaten ka din ti sidong mo, dagiti kamang ti pamilyami, anapanen ti sabali a biag. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Apo mi Jesucristo, adu dagiti pannubok asarangten mi iti biag mi nang runa ti pamilya mi. Dawaten mi akanayon ti pannarabay mo kada kami, tapno addapig sami ken badang mi, ket mapasanto mi dagiti pagtaengan mi. Amen.
tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi ket dawaten mi tababaen ti panangibabaet ni Berhen nga ina ti Dios ken nipay met Apo San Jose ibuangay mo kada sila lagda dagiti pamilya mi iti sidong ti ayat mo ken kapyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti Apo, at Diyos tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta itangaal daw agranyag ti pannakapabarumi, ta iti panangala ti anak mo tinarasi agay na tao mi. Inted na metten kadakam ti awan tongpal na pannakaidaydayaw ket kastapay agapo ti nakakasgat daaw apan nakairanod mi ken kuana nairagpat kami iti biag nga awan inggana anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Kandaganap mo da iti pakaidaydayawa Usana, Usana, Usana iti kangatwa Madaydayaw ti umay tinagang ti Apo Usana, Usana, Usana iti kangatwa Usana iti kangatwa Usana, Usana, Usana Usana iti kangatwa Pudno nay Apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro kinagnanayon na tulag, iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Ti krus mo kedin ka panagunga inakam binsalakan manubot sa nga
ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to keneng gasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanting gana. Amen, tayo mararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol may ilisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Turay ipan nakabalin kendayaw iti agnanayo nati tuwag sarda o
Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kaya ti batik kada kayo, kapyang aggapukan niyak titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, nuri kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apukan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karing o may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbagton ti karar.
Sumararag tayo. Mananghaasi nga Ama, ipaay mo kaday, tada kami at tinaraunam kadagiti na ilangitan na sakramentom, tuladen mi akan kanayon tinasantuan na pamilyam, iti kasta kalpasan di panagrigrigat mi dito'y daga, makikadkadwa kam tumet iti pamilyam ti agnanayon sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agparintumeng tayo, tikararagan tayo, tikararag para iti pamilya. Uwa po Diyos, managayat kin manangaasi nga amami. Umungem ken taginayunem amin a pamilya. Iti panagkaykaysa iti ayat ken suporta. Ipaay mo iti tunggal maysa ti Espiritu ti panakaawat. Kinaanos kin kinadungo. Iyadayom iday ti amin ariri, apal, kinsaan a panagpipinateg. Ipaay mo kadakwada ti pamakawan, ken kapya kadagiti nagbidutanda. Ti ayat nga ipaay dagiti nagannak, isukumat pagtaudan ti kinatulnog ken disiplina. Ti panagtipelda ken kinapudno iti maysa ken maysa, agbalin kuma nga inspirasyon dagiti anak da. Suruam dagiti ubing iti panagraem iti bukod da abagi, tapro raemenda met ti padada a tao, masursuro da ti agtulnog kadagiti naganak da, ken kadagiti turay, dumakkel da apudno anawaya, ken mapno da iti rag-o ti panaggagayem. Pagbalinem ati ayan-ayat, ken panagraem iti unig ti pamilya, ibuksilan na ti pudno anak Kristyanwan a panagbiag, ita ken ti agnanayon. Babaen ken Jesucristo nga Apo ken salakan mi. Amen. Tumakder tayo. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo iti daytoy na santuan a misa tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin tinasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.